Malä. Malä mi ti̱i̱t yɛn guic kä diaal. Te ti kɛ lɛr ti go̱o̱r nɛ bak kam yɛ. Kɛ jɛn cäŋ walɛ kä. Lɛr te ti kɛ lɛr tin tuɔɔk kɛ border South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Rɛy rɛ̈ɛ̈k in cɔl i̱ Burabie. Burabie ŋäc kɔn ɛ wec mi ca da̱k kärɛw. Ti kɛ kui̱ buny kɛnɛ kui̱ South Sudan. Ɛn Burabie ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔr ni̱n te ci wä. Ci kɔr cɛ tuɔɔk thi̱n. Ci dee ni South Sudan cikɛ aali tin kɔn ɛ cieŋ kä Burabie duŋ South Sudan. Ci kɛn kɛ wec män ɛ kɔn ɛ cieŋ kɛn thi̱n kɛ ci kɛn kɛ displace. Ci Nuäärä diaal ɛn thɛm gua̱a̱mɔ kɛ dual yɛn kɛ ɣöö thilɛ ram mi gaŋ kɛ kɛn ɛ wä napɛ kɛ. Cikɛ jiɛn kä Burabie South Sudan, cikɛ ben kä Burabie Ethiopian. Wulä nɔ cikɛ kac kui̱ yiër, cikɛ ben kui̱ buny kui̱c ɛmɛnɛ. Kɛ ta̱a̱ŋdan ɛ kulɛ tɛŋ kɛ kɛ Burabie rol buny ɛ gua̱a̱mɔ. Ɛ ciaŋ mi bec pec ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ mi nɛn kɔn kɛ mɛ gua̱a̱mɔ nɛ. Lakin ci pua̱n kɛn gua̱a̱m mi thilɛ kɛ kuak ti ro̱ŋ ti cieŋ kɛ kä. Jɛn nyuuth jɛn ɔ cuc kɛ lɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔn in ci jiɛn kä Nasir cikɛ wä kui̱ yiër bɔni. Ciaŋ cieŋ kɛ kɛ ɛ ciaŋ mi bec bec. Cieŋ tha̱a̱ŋ an thok yiër. Kɛ piny ca tɔt piny tëëkɛ pi̱w. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ kä ti gaat tiani kɛ ni̱i̱t dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Nɔmɔ grep in ɛ bɛ lia̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ te gaat ti bi li̱w. Kɛ ɣöö cakɛ cam in yi malaria bɛ kap. Kä yɛ mi ci malaria kap kä thilɛ wal ɛn gua̱a̱mɔ bɛ gaat bɛ kɛ näk kä malaria. Mɛnɛ nɛy tin dɔ̱ŋ ti di̱t bikɛ li̱w kä malaria kɛ ɣöö thilɛ kɛ wal ti gaŋ kɛ kiɛ wal kä mi kɛ ɛn gua̱a̱mɔ ni. Nɔmɔ ca riɛk mi di̱i̱t kɛ jɛn kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk rɛy muɔ̱n Nasir a kubɛ näk kä Burabie. Ɛ la nɛy tɔ̱ ɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ kɛ kɛ Burabie duŋ Ethiopia. Cuc kɛ lɔ̱ŋ, thilɛ lɔ̱ŋ mi gɔaa mi ci kɛn ni jek. Duŋni ɣöö ci luaak tɔt cikɛ wä, ci UNHCR cɛ wä thi̱n, kä ci World Vision cɛ wä thi̱n. Cikɛ luäk mi tɔt, mi ci luäk mi di̱i̱t ci kɛn thop. Kä ŋot ɛ bä dɔ̱ŋ bikɛ wä kɛ mi rɛp kɛn kɛ. Kɔn tɛmɛ, wä kɛn kɛ mi guic kɛn ciaŋ dɔ̱ŋ cuc kɛn a kɛn a tin diaal den i̱ tɔk kɛ go̱r. Ce̱tkɛ ɣöö dee kɛn luk tɛn, dee kɛn a go̱r, dee kɛn kɛmɛni, dee kɛn kɛ go̱r, kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ tɛk kɛ guäth i̱ tuɔc kɛ thi̱n, dee kɛmɛni kɛ dee kɛn kɛ kulɛ da̱ŋ kɛ nhial. Kɔn täämɛ ca gua̱a̱th kɛ kui̱ nhial, bi nhial bikɛ ben. Kɛ ɛn Burabie ŋi̱i̱c kɔn la thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w ɛlɔ̱ŋ, la lɔr wi̱c car kärɔadä. Kä kɔr path ɛ dup ɛnɛnɛ ba pɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɛnɛ tɔ̱ mi ka̱n wecni kɛ gua̱a̱mɔ, ba kɛ naŋ gua̱a̱mɔ dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɛ ɣöö cieŋ thi̱n kiɛ gua̱a̱mɔ thil pi̱w. Ɛn Burabie kɛɛliw kɛ tɔt la jɛn a wec mi te yiër kɛɛliw la pi̱w a thiäŋ. A thilɛ gua̱a̱mɔ dee na nyuut thi̱n duŋni ɣän tɛ̈kɛ yɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Ŋuɛnɛ kɛ ɣöö kɛn pi̱w kɛn gɛnɛ ben kiɛ kɛn niɛl ka̱n gɛnɛ dit. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti go̱r rɔ dee wuc ɛn gua̱a̱mɔ dee kɛ naŋ gua̱a̱m lɛl ko̱o̱t ɛmɛth. Kɛ ɣöö dee kulɔ cieŋ thi̱n mi ciec ɛn ɛnɔ bi ciaaŋdɛn bɛ bɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ci kɔn nɛn ɔnɔ gua̱a̱ cieŋ kɛn thi̱n. Ɛ gua̱a̱m mi thilɛ kɛ duël thi̱n, thi̱n kɛ raar. Thilɛ kɛ luk tɛn ti rɔ̱ŋ. Mɛn ni mi cap kɛn a bä thil cɛ rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn a gɔ̱n ɛ bi lɛn tiɛm yɛ thiat tɛm mal.